ขึ้นยังโอเคขึ้นแล้วกันนะภาพมันยังแตกอยู่เลยวะเหมือนแตกน้อยลงนะลองดูเนี่ยถือว่าแตกไหมอะมองในโทรศัพท์มองยากนี่ก็เป็น1080แล้วนะเดี๋ยวลองเล่นออกไปข้างนอกดูแล้วกันนะว่ามันแตกหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงวะภาพแตกเนี่ยความภาพมันแตกแล้วกันเดี๋ยวสงสัยต้องลองออกไปข้างนอกดูนะว่ามันยังแตกอยู่หรือเปล่า Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. อุ๊ยอะไรอ่ะคือ Here you are. ว้าวซ่าโอ้โหโคตรเท่คืออะไรวะเนี่ย What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. ว้าวซ่า The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up.
แล้วคือก่อนหน้านี้เรารู้เวทมนต์มาจากก็คืออาจารย์ฟิกคนเดียวเลยเหรอ The guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. ก็คือเกี่ยวกับไอ้รูปหายนะ Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. ต้องคอ Revelio. เนี่ยว่าไงดูดิเขาบอกว่า thisมันอ่านว่าอะไรวะ project แปลว่าอะไรวะ depict the wizard buffalo ก็คือเป็นภาพวาดของพ่อมดควาย fame for his brain ไม่เข้าใจหมายความว่าอะไรก็คือปลดล็อกเลเวลใช่ไหม Open Field Guide นี่ไง This is your wizard level ก็ปกตินะField Guide Page Collect 2 Field Guide Page in Hogwarts ก็คือเราจะได้เกียร์ Appearance มาClever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. ก็เวสเพราะอาจารย์ไม่ใช่หรอครับ ก็อาจารย์พาเดินนะก็ให้ผมไปเรียนซะทีสิคืออาจจะต้องอีกแป๊บหนึ่งถึงใจนี่ได้เปลี่ยนชุดได้ Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. ผงฟู Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. ก็คือกดแมปขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะมีไอเครือข่ายผงฟูไว้ฟาสทราเวลได้ก็คือเปิดแมปในแมปก็จะเห็นถูกไหมเป็นฮอกวอตส์ก็คือฮอกวอตส์มันถูกแบ่งเป็น2 area the left side of the map ก็คือทางซ้ายเป็นที่ที่นักเรียนแล้วก็ professor อยู่แล้วก็จะรวมถึงบ้านต่างๆแล้วก็ห้องโถง select south wing region to continue ตรงไหนอะ south wing อะนี่หรอ south wing คือตรงไหนวะ south ใต้อะนี่ส่วนนี้โอเค in this view you can see the ก็คือเราจะเห็นผงฟูเครือข่ายผงฟูใน region ก็คือมีอยู่ทุกที่เลยนะโอเคอันที่ยังไม่เรืองแสงก็คือที่เรายังไม่ได้ discover มันนะโอเคแล้วเขาก็บอกว่า the right side ก็คือด้านขวาของแมปของ Hogwarts เนี่ยมันจะเป็นอะไรอะ Academy Point of Interest Astronomy Tower พวกห้องสมุดแล้วก็พวก Greenhouse นะตรงนี้หรอก็วาร์ปไปได้เลยนั่นแหละวาร์ปไปได้เลยก็ฟาสต์ทราเวลไปได้เลยเขาให้ฟาสต์เป็นหรอโอเคอุ้ยโดเนทดิโดเนทไหม And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. เธอผ้ามันเบอร์ไหมอะ You can ไม่ get เบอร์หรอ almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. อะไรนะชัดใช่ปะ Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak.
That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Oh, and I would like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to repay the supply you lost on ก็คือตอนที่เรามาคือของมันหายหมดเลยวะแล้วมึงนั่งเรียนCharm What will I class learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. ก็คือป้องกันตัวจาก A ศาสตร์มืดถูก mastery ไหม of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. เอานึกว่าเป็น Professor Fig You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. อยาก You ไป will แล้ว also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. เดี๋ยวนะ ลืมส่งไอ้นี่ให้มันต้องแชร์ตรงไหนนะนี่ไงนี่ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. จริงๆก็ไม่อยากบอกเยอะกว่านี้หรอก Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned.
And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. อาจารย์อยากจะถามว่าอาจารย์ไม่ด่าไอเด็กข้างหลังที่มันเล่นไม้กายสิทธิ์เหรอเขาห้ามเสกตรงทางเดินไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวนะ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? ก็เขาถามอาจารย์ She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ดันควรไม่ผ่านไปให้อาจารย์ช่วยอย่าค่ำครวญแล้วเมื่อไหร่อาจารย์จะให้กูเข้าเรียนเนี่ยเควสใช่ไหมบ่นกูว่าอะไรนะเดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทันแต่ไม่ให้กูเข้าเรียนสักทีก็คือไอ้เควสที่เป็นเหลืองๆเนี่ยก็คือเมนเควสถูกไหมก็ unlock new future แล้วก็ได้ exp ใช่ปะ some quest ก็คือเควสบางเควสมันจะถูกล็อกจากคาถาหรือว่าเลเวลที่ต้องการในกรณีนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีเลเวลถึงแล้วก็ต้องใช้คาถาบางคาถาได้คาถาเนี่ยจะเรียนได้จากการได้จากการทำเควสที่อาจารย์มอบให้ที่เป็นเควสเทาๆนี่ใช่ไหมไหนดูดิแต่ตอนนี้ยังไม่มีเควสเทาๆขึ้นใช่ไหมเราก็อาจจะต้องไปตรงนี้ก่อนแต่ว่าไปยังไงวะโอเคอ๋อมันแท็กได้โอเคไหนระหว่างชามคาร์สงสัยว่าไอ้ชามคาร์เนี่ยมันคืออะไรวะในภาษาไทยโอ้ยนี่มันจะได้ลูซิโอใช่ปะแล้วก็รีวิโอซานี่มันคาถาวิงการเดียมหรือเปล่าเนี่ยไปเลยรีวิโอซาเนี่ย The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. แหมในชีวิตจริงก็ต้องสอบใบประกอบในโลกเวทมนต์กูก็ต้องสอบใบประกอบ My God ไปยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ใช่ไหมเควสอ่ะไปแท็กไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไหนดูดิ inventory ไม่มีอะไรเลยนะชุดเราเปลี่ยนชุดได้หรือยังเกียร์นี่ใช่ไหม outfit เดี๋ยวนะอันนี้คือผ้าพันคอเหรอไม่ต้องใส่อ่ะร้อนอันนี้คือไม้ขวาดใช่ปะจริงๆเรามีไอ้นี่หรือเปล่าวะเราต้องมีไอ้หมวกเด้เราต้องมีหมวกปะหมวกกับพวกชุดอะไรเงี้ยเอาฟิตเนี่ยมันเอาจากตรงไหนวะ
ที่เราได้มาจากตอนพรีออเดอร์แล้วก็พวกชุดมันเอาจากไหนเนี่ยอันนี้เซตติ้งไม่เกี่ยวนะเควสแปลกจังเพราะจริงๆเรามีชุดที่ได้จากของอยู่แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆน่าจะขึ้นมานะแปลกอะเนี่ยไม่ขึ้นเลยทำไมอะChange appearance เนี่ยหรอนี่ไงใช่ปะ appearance นี่ไงชุดที่เราได้จากการ pre-order ใช่ไหมเอ้ยไม่ให้อันนี้เล่นเว็บ pre-order มันอันนี้นี่ชุดป้องกันตัวไม่เท่เลยวะแปลกๆชุดออริจินอลสวยสุดแล้วจริงๆอันนี้เป็นระดับสีเขียวไหนดูดิตลกว่ะโอเคมันไม่ได้เพิ่มสเตตัสด้วยนะไอชุดพวกนั้นอะมันจำเป็นที่จะต้องมีกด V มันจะพาเราไปโอเคก็ถือว่าดีเป็นระบบ track ไม่หลงแน่นอนเอาจริงๆเรายังไม่ต้องเข้าคลาสเรียนก็ได้นะเราเดินสำรวจก็น่าจะกินเวลามากแหละแต่ว่าเราเข้าไปคลาสเรียนก่อนจะได้ออกไปข้างนอกได้stupefy Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. ชอบอะ To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! เป็น A กระถาง surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. เลวิโอซาไปเดโหไกลอยู่เนี่ยปั๊บได้ละ Levioso! รวดเร็ว Now, let's try something a little larger. คนเหรออ๋อโอเคหุ่นนึกว่าให้ลองกับคน Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. ก็ยังสะท้อนอยู่ดีหรือเปล่าเดี๋ยว Levioso! อ๋อโอเค Now, the basic cast. ก็คือโอเคเข้าใจละ Well done.
Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. มาเดพ่อหนุ่ม Levioso. This should be easy. Protego. Protego. Tasting. Good form. I know. Lucky. Nothing lucky about it. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor โอ้ Hackett. ให้2 Glad แต้ to have the ม opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. อะไรกันให้ทำอะไรกัน All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way, didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. คือศัพท์อันเนี้ยพูดตรงๆนะยากอ่านแทบไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าแบบความไฮล้วนๆเลยที่ทำให้เล่นสนุกอะถ้าเป็นแบบเกมที่แบบเราไม่รู้เรื่องอะคือมันต้องเก่งภาษาอังกฤษพอสมควรเลย unsanctioned duel organization คืออะไรวะ unsanctioned ไม่คว่ำบาตรอ๋อโอเคก็คือไม่ได้รับอนุญาตโอ้โหต้องเล่นเกมไปด้วยเปิดดิกไปด้วยความโง่อังกฤษ Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. เกมเนี่ยชอบอย่างหนึ่งตรงที่ตัวละครเรามันพูดปกติตัวเอกจะไม่พูดจะเป็นใบ้ We'll see if your ทุก performance เกมเลย today was sheer luck or actual อ่านแล้ว skill. Look for Luke and Brattleby near the clock แต่ tower ว่าตัวละ entrance. ครอื่น NPC มันพูดอยู่แล้ว If you're interested. Till next time. ตัวของเราก็พูดใช่ไหมเนี่ย ใช่ตัวเราพูดปกติตัวเราไม่พูดไง ใช่ตัวเราเป็น ตัวเราเป็นใบ้ใช่อันนี้คือเขาใส่ใจอะโอเคเวล2แล้วไปคาต่อไปก็คืออันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปเอาลูซิโอก่อนไหนไปทางไหนวะโอ้โหชั้นบนไปยังไงเนี่ย
โอเคไปทางนี้ มึงช่วยเก็บไม้กายสิทธิ์ก่อนวิ่งได้ปะกลัวมึงหกล้มแล้วแม่งทิ่มคอมึงตายมั้งแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมใส่ชุดขาวอ๋อผีทำอะไรกันน่ะเดี๋ยวนะแล้วไอ้บันไดนี่ถ้ามันจะเลื่อนแล้วกูหลงทางหรือเปล่าเนี่ยโอ้กระตุกเกมแบบมีโหลดฉากแบบเป็นบางครั้งถ้าเคลื่อนที่ไม่ได้เร็วมากก็ไม่กระตุกนะถือว่าออพติไมซ์มาได้ดีเลยแหละโหยฮอกวอตส์แม่งโคตรกว้างเลยวะ อันนี้คือคลาสนี่ Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Professor Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? ต้องไปซื้อหนังสือแล้วล่ะเราอะหนังสือหายไปหมดเลย I am afraid it is too late to study now. อุ้ยโดนยึดหนังสือไปเลย My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Oh. Axio Accio. อ๋อ Axio โอเคแล้วมันต่างจากวิงการเดียมเมื่อกี้ยังไงวะ You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ช่วยบอกความต่างระหว่าง Axio กับ Wingardium หน่อยสิ I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? เขาให้เล่นอันนี้นะ So why don't we have our newest students start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm. That's it! Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throw... Excellent control there. นี่แหละ50แต้มสำหรับกริฟฟินดอร์ก็เฮียไรสัตว์แค่นี้ Splendid! ยาก Don't lose your composure.
composure. ยากอยู่นะ Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. ไหนลองดู You'll ดิ be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. มาเดมาเด Watch this. เฮ้ย เก่งจังอะพ่อคุณ That โอ้ is how it's done. 50 แต้ม Accio. 50เหมือนกันว่ะโทษที That's it. Let us see this. There we go. วิแรงมาก Brilliant. Here we go. มันเร็วไปปะเมื่อกี้ เอามันได้เต็มอย่างนี้ กูก็แทบไม่มีแบบ Accio. มาสวย Perfect score. Remarkable. Let us make this a bit more interesting, shall we? ๆจันเสกอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โห I think we are well past interesting at this point. แพ้เละแน่เลยวะ I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This Yeah. round settles it all. Watch this. แล้วต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ เฮ้ย มึงเก่งแบบวะเนี่ย That is how it's done. Accio. ครับ Very good. Let us see this. โดนชน เรียบร้อย ชนนะจ๊ะ สบายพี่โด I will get you back for that. สบาย Be sharp. There we go. เอา Accio. โอ๊ยอย่าตกว้ายตก Stay focused. เฮ้ย แต่ก็ชนะว่ะ Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.ต้องตอบอันไหนดีวะ ทุก That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly,
I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than แล้ว Hogwarts. ย้ายมานี่ไหมวะ But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, ถ้าถามก็ต้อง yes. น่าจะเหมือน But กัน I นะ did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, เออ yes. ทำได้จริง I ดิ find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. โคตรเก่ง It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ไปคุยกับศาสตรา Of จารย์ course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, A word, you'd if be you using would. it on clothing, to be precise, Beth. You wanted to You speak know with me, from Professor? humans. I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. อ่ะ ว่าไป เวล2แล้ว แล้วมีเควสอีกไหมอะจริงๆเราเปิดแบบเราเปิดเร็วกว่านี้ได้นะ เปิดมันกด M ได้ใช่ปะ M1 ไซส์เควสเลยไซส์เลย ไซส์สุดไซส์ ไหนดูดิ ไหนไซส์เควสมันเปิดเควสได้เลยหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ถ้านั่นมันจะต้องเป็นชาเลนจ์ใช่ไหมไม่ใช่อ่ะอ๋อนี่ไงเควสอันนี้ก็จะได้ของฟ้ามาใช่ปะอุ้ยเดี๋ยวได้ผ้าคลุมด้วยเหรอ เท่ว่ะ อันนี้เป็นแว่นเควสมันต้องเข้าตรงไหนวะอ้อนี่ไง no assignment ว่ะลูเซียนคือใครวะ who is ลูเซียนวะไหนนำทางไปเลย Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. Sorry. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well,
Better tao see to mình- my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. น่ารักอะคนของเลเวนคอร์นิสัยดีจัง ก็คือถ้าไม่มีไอ้แสงเนี่ยก็คือเดินไปไม่ถึงแล้วนะห้องเรียนอะเนี่ยแล้วไหนปะไอ้บันไดกลที่มันเคลื่อนที่ได้วะคืนนะก็คือถ้ามันมีบันไดกลให้เคลื่อนที่ได้ก็คือไม่ต้องไปไหนกันแล้วอะอุ้ยแมวเป็นผีแมวเหรอทำอะไรอะอุ้ยแมวโอ้โหรู้สึกตัวละครเรามันไม่ค่อยสมส่วนยังไงไม่รู้อะขามันเล็กเล็กไปทางไหนวะไปทางนี้โหลดแมปอีกแล้วโอ้โหไปไกลวะก็คือเรายังปลดล็อกไม่ได้ต้องเรียนคาถาอุ๊ยตกใจหมดเลยโคตรไกลโอ้โหสวยมากเลยอ่ะภาพเกมเนี้ย Glad you could make it. Lucan's just over there. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Oh, โดนอินไว้เข้าเท่านั้นโอ้ I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. น่าสนุกนะ To liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? เขารำคาญเงาหมด Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in cross ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. ทำไมต้องดุดันไหนก็ใช้คาถาทั่วไปเนาะเดี๋ยวนะถ้าเก็ตล็อกโดยใช้แคปล็อกเหรอ without aiming โอเคเข้าใจละเหมือนต้องไปไอ้นี่วะอุ้ยเอากดผิดมาเนี่ยต้องใช้แบบว่าต้องเล่นโหมดแบบยากแล้วมั้งอุ้ยเอาชิบหายแล้วนึกกดต้องกด A ใช่ไหมโอเคโหมดง่ายมันดูแบบง่ายไปหน่อยโหมดธรรมดามันง่ายไปหน่อยหัวกูนี่ก็เหลืองชิบ Nice หาย work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. เป็นไซด์เควสอันนี้ได้อะไรอ่ะเลเวล3แล้วดูมีอะไร
ฮะได้ผ้าคลุมอ๋อไม่ให้อันนี้อะไรอ่ะคืออะไรวะแว่นตาเหรอคืองงว่าอ๋อรู้แล้วอันนี้มันต้องคอมพิวต์นี่ไงต้องคอมพิวต์เท่านี้ใช่ไหมวิสลีย์ after class ไปหาอาจารย์วิสลีย์ไปห้องแบบนี้มันมีในฮอกวอตส์เหรอวะเข้าได้ไหมเนี่ยล็อกเมื่อไหร่จะได้คาถาแบบสะเดาะกรเนี่ยอยากเป็นโจรอะเปิดโอ้ไอ้ NPC พวกนี้มันคุยได้วะ I feel sorry for your next opponent. Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. โหชอบว่ะอันนั้นคืออะไรโอ้ยไม่ได้ว่ะห้องน้ำแต่จะไม่มีห้องแห่งความลับใช่ไหมอันนี้ทางไปบ้านเลเวนคอร์ใช่ปะมันเข้าไปบ้านเลเวนคอร์ได้ปะตามหนังน่าจะเข้าไม่ได้แล้วกลับบ้านกริฟฟินดอร์ยังไงเนี่ยแล้วกลับเข้าบ้านทางไหนอะโอ้ยตอนเข้าไปในฉากที่มันโหลดเยอะๆนี่มันกระตุกพอสมควรเลยนะไกลจังปราสาทมันกว้างมากเลยว่ะอ๋ออันนี้คือที่แบบที่เด็กชอบมารวมกันมีแมวให้จับอีกแล้วอาจารย์วิสลีย์ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. ยิ้ม I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there?เอาไงดีอะ Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. ได้เวลาไปที่ฮอกมีดไปทำไม้กายสิทธิ์ละWhat more can tell me about the potion shop? Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions น่าจะต้อง stocks มี a นะ wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes.
Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. ใครดีวะเซบาสเตียนหรือว่าน้องๆครับ I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. โอเครีบไปทำเควสของศาสตราจารย์โรแนนแน่นๆกันดีกว่า Speak to the Professor Ronan to receive first ต้นไม้ข้างๆกระดิกได้ด้วย First assignment ก็จะได้ New Spell ใช่ปะโดยรางวัลแรกของ assignment นี้ก็คือ Reparo with reply to complete ก็คือจะต้องใช้คาถานี้ในการสำเร็จเควสอื่นไปเหอะ Reparo เหรอยังไม่น่าใช่มนต์สะเดาะกรนะอยากได้มนต์สะเดาะกรอ่ะศาสตราจารย์ there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Okay. เขาบอกให้เธอcollect the flying page ก็ flying เอานี่ไงเก็บยังไงอ่ะอุ๊ยอ้าวเหี้ยขอโทษ อ๋อต้องเก็บด้วย Reparo แล้วก็นี่ Accio ใช่มานี่เลย A flying page must be around here somewhere. นู่นไงเดี๋ยวแล้วจะหนีไปไหนหนังสือบินได้มานี่เลยง่ายชิบหายเลยว่ะแต่เควสแรกๆอะเนาะก็คงอย่างเงี้ยอาจารย์ทำอะไรอะ I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous.
You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. เหมือนในหนัง Remember, นะ your wand is a conduit of your magic. โอเค มีกด F เข้ามาด้วยว่ะอันนี้ถ้าเป็นจอยอาจจะแบบมีสั่นมีอะไรเงี้ยอาจจะสนุกถ้าเป็นจอยได้แล้ว Reparo ก็คือ can be used to ก็คือใช้ซ่อมมาแหละ That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. เขาบอกว่าเพื่อนจะรออยู่หน้าประตูใช่ไหมโอ้ยไปดิรออะไรอ่ะอันนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมทำไมมันถึงแท็กไม่ได้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว Hello, looking for me? Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Oh. เก็บของได้ด้วยทำไมเราถึงเดินไปอ่ะเราเป็นพ่อมดแม่มดเราไม่ขี่ไม้ขวาดไปเหรอเราเดินไปทำไมอ่ะ Look, from the Forbidden Forest, hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ขี่อ่ะฮิปโปกริฟอ่ะ already seen the hippogriffs? Absolutely. นี่ไงเวทพวกนี้นี่เดี๋ยวเราไอ้นี่ได้แล้ว Likely already named them. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous.
I think that calling it forbidden only makes it more alluring. There's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. ตรงไหนนะ I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. สมัยก่อนเขาไม่มีแบบวิธีไปอย่าง He's อื่ the นนะ Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. ขอเก็บเห็ดก่อนนะ Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? เป็นไรอ่ะ Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? คืออะไรJemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. เจอตัวอะไรแปล Mr. ก Moon, a demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. ๆไอ้พวกนี้เก็บได้ไหม There เก็บได้ is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. เมื่อกี้เขาว่าไงแล้วเลยไม่ได้อ่านเลยจะถึงฮอกมีแล้วเด้ And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. แต่ว่าเหมือนไม่มีต่อไดอะกอนนะเพราะว่าต่อไดอะกอนอยู่ลอนดอนใช่ไหม Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and a new wand. ไม้ Of course, you will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. อยาก enjoy แหละแต่ว่าเดี๋ยวนะ Shop an author point of interest that you can investigate using field map กูอยาก enjoy นะแต่ว่าโอ้โหร้านเยอะมากเดี๋ยวก่อนอื่นไปร้านคาถาก่อนได้ไหมร้านโอริเวนด้านี่ไงไปยังไงวะเซตไม่ได้ด้วย You can track any of by highlight at icon ได้แล้วไปทำกระทากันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปกินเบียร์เลยกันเข้ายังไงวะร้านนี่หรอถูกร้านหรือเปล่าเนี่ยเหมือนที่ตอกไดอะกอนเลย I'll be right with. It's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you. Truly.
Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. อุ้ยสวยแล้วเนี่ย Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. พังเลยปะอุ้ยกูไม่ใช่ไม้นี้แน่Oh dear. ๆเหมือนตอนแฮร์รี่เลย Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. ดากอน A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. ก็คือหัวใจมังกรใช่ไหม Let's give this one a try. ไม่ชอบไม้นี่ไม่สวยอะเด็ไม้อะไรอะกูไม่น่าใช่ปัง Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. คือเขาให้เราเลือกเว้ยเขาเลยไม่พูดใช่ไหมเพื่อความอินกูว่าแล้วไหนมาเลือกไม้กันดีกว่าไม้ใช่ไหม How intriguing. Curious indeed. มันเลือกไม้มันเลือกไม้ได้ไหมใช่ปะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวดูนี่มีไม้อะไรบ้าง How intriguing. แอปเปิลแอชซีดามีไม้เยอะมากอีโบนี่ไงไม้เอลเดอร์ Curious indeed. แล้วก็โฮลลี่แบบไอ้นี่แบบแฮร์รี่ใช่ไหมนี่เลยเอลเดอร์ไปเลยไม้ How intriguing. เดี๋ยวนะCurious indeed. อ๋อความยาวมันเพิ่มขึ้นขนาดนี้โอเค How intriguing. โอ้โหจริงๆเป็นไม้ที่แบบได้หลายอย่างมากๆนะตรงนี้แล้วแบบไหนถึงจะดีวะคิดกันเปิดดูกันไหนดูซิว่าในเรื่องเขาไม้ยาวเท่าไหร่อะไรกันบ้างปึ๊บอันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อนเลือกรูปร่างก่อนอ๋อเป็นเดี๋ยวนะรูปร่างมันเลือกได้แค่นี้เองเหรอ
ทำไมเลือกรูปร่างไม้ได้น้อยจังอันนี้เหมือนไม้ไอ้นี่เลยวะCurious indeed. ขนฟินิกซ์ใช่ไหม How intriguing. ไม่ชอบสีสัน Curious indeed. เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ตรงที่ไม้มันไม่สวยสักอันเลยอะ How intriguing. ทำไมมันถึงไม่สวยสักอันเลยล่ะไม้อะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมหน้าตาแปลกๆอย่างเงี้ยหน้าตาแปลกมากกันนะขออนุญาตเปิดแต่ก็ภาพที่ดีมีพัดที่เอาไว้ประดับรุ่นติดแอนกลางขนหางยูนิคอร์นก่อนสนใจทำมาในไอพาสกับและเซกเทรสตรอลครับเดอร์โกมาลฟอยและเจ้าเกลเลยครั้งโอ๊กเพปสินค้าไม่ออกเศษเสียงในเรื่องจะยุ่งเกี่ยวกับครอบครองไม้เอลเดอร์คนแรกก็สาสูงมากๆคนที่ไม่รู้หัวใจมังกรสาสูงมากๆครับยูนิคอร์นอีกคนก็คือลินลี่เอเวนไม้วิลโลยาว10เศษ1/4 นิ้วแกนกลางไม่ทราบครับไม้ฮอลลี่เป็นหนึ่งในชนิดการยับยั้งอารมณ์ของเจ้าของทั้งในเรื่องของความหุนหันพลันเจ้าของอำนาจพลังเลือกคู่กับแกนกลางสามารถคว้าไม้ทางได้เลยครับคนที่ใช้ไม้ชนิดนี้ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์ไม้ฮอลลี่ยาว11นิ้วแกนกลางขนนกฟินิกซ์ไม้ยิวเอาไม้อะไรดีอะHow intriguing. Curious indeed. และไอ้ตัวนี้มันคือช่วยอะไรเนี่ย flexibility เนี่ยไม้ยิวจัดอยู่ในกลุ่มชนิดไม้How intriguing.อ้าวแล้วกันนะงานเข้าอ่ะต้องไปทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้เหมือนจะเห็นไอ้นี่ป่าวะ
สวัสดีครับไอ้เรื่องคนไผ่ปะคอเขาเวลืมกดลูเซียสเมาไปการสัญชัยเวทอยู่ในฮอกวอตส์ไอของดับเบิลดอร์นั่นเองที่สุดเขายังคงสามารถจากความทะเยอทะยานของเขาในที่คงมีพลังอำนาจมากอยู่ดีน่าจะเลือกไม้นี่น่าจะยาวว่าต้องจบไปตรงนี้ก่อนดีกว่า